Kalian pasti nggak nyangka ada makhluk sekecil ini yang punya senjata kimia ala agen rahasia. Kenalin, ini dia Kumbang Bombardir, serangga mungil yang kalau diserang bukannya lari malah meledakkan balik musuhnya. Ini adalah contoh, segerombolan semut merah yang merasa jumawa, sok-sokan ingin menyerang kumbang ini. Sang kumbang langsung menembakkan cairan panas beracun dengan suhu 100 derajat Celcius, setara air mendidih. Yang lebih gila, kumbang ini nggak asal nembak. Dia bisa mengarahkan ledakannya ke segala arah kayak turret otomatis di game MLBB. Jadi, kalau suatu hari lihat kumbang aneh, mending ucapkan, "Permisi bang, jangan ledakin saya."